Ажьырныҳәа аԥсуаа рқьабз динхаҵараҿы ихадоу ныҳәоуп, убри инамаданы ҳара ҳтәылаҿы уи арыцхә ԥсшьара мшны ирылаҳәоуп. Ажьира ныҳәа аԥсуаа ишԥамҩаԥырго, насгьы уи акәамаҵамақәа ртәы шәахәаԥш иазҳархиаз анҵамҭаҿы. Ақьабзқәеи аҵасқәеи пату рықәызҵо аԥсуаа ари аныҳәа мырӡкәа асқьышықәсқәа иргәылганы иааргеит, уи иахьа уажәраанӡагьы аҵак ду амоуп. Ари аныҳәа азгәаҭара иалагахьан ҳабацәа, урҭ рабацәа, урҭ рабдуцәа. Уи амарҭаҭра иатәуп ҳәа зҳәо шмаҷымгьы, аҵарауаа агәра ганы иҟоуп уи амилаҭ культура ишахәҭаку. Ҳара ҳазлацәажәо иахьа, ажьира аныҳәагьы убрахь иаҵанакуеит, ҳазлацәажәахьоу аԥсуаа рмилаҭтә традициатә, рмилаҭтә диноуп. Адунеи аҿы х-динк роуп, адунеибжьаратәи, адунеитәи дин ҳәа иҟоу, егьырҭ рызегьы амилаҭтә динқәа роуп. Убри азыҳәан абри ҳа ҳазлацәажәо аныҳәа раԥхьаӡа иргыланы ари аныҳәа, ажьира аныҳәа аныха иадҳәалоуп, ныхоуп, ныха шьҭроуп, ныха цырҟьоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, иныхоуп. Ари аныҳәара ҭаацәаратә ныҳәароуп. Аҭаацәа, уажәы ацу ныҳәа уа зегьы уеиланхо, ацу ицынхо иҟарҵозар, ари ҭаацәаратә ныҳәароуп. Абыржә ҳныҳәарақәа зегьы рҿы зегь реиҳа қәра змоу ҳәа акоуп убарҭ рыбжьара, зегь реиҳа қәрақәа змоу рыбжьара акоуп ҳәа уҳәар ҟалоит, избанзар шәышықәсақәа ракәӡам ихыҵуа, зқьышықәсақәа. Зқьышықәсақәа, избанзар ари ажьира амодерн цхра Аԥсны аметаллургиа ҳәа зышьҭоу Аԥсны аҭоурых дуӡӡа амоуп, аԥхьа абаҩ ыҵырхон, нас аџьазтә епоха ҟалеит, аџьаз ыҵырхон, нас аиха, уажә Нарҭаа репос, Нарҭаа репос мацарагьы, да, аабатәи ашәышықәса ҳиера ҟалаанӡатәи аамҭа, Нарҭаа репос аҟны шәахәаԥшыр, Хабалагь Аинарџьи дыҟоуп, уи ихадароу аҭыԥ ааиникылоит. Сасрыҟәа игара ахала иҵысуа иҟаиҵеит, афырхы иалхны, аметеорит иалхны, иаҳәа ҟаиҵеит, диӡырыжәит, рызегьы ажьира, уи Нарџьхьоу, шәымдыруа, Нарџьхьоу ихәажәарԥыс анеибашьуаз, Нарџьхьоу ихы ақәыршәны доуишьҭуеит, трепанациа черепа ҟаиҵоит уҳәар ҟалоит, да, ихы ақәыршәны еидкыланы. Изхысҳәаауа, ари аҭоурых дуӡӡа змоу ауп, убри азыҳәан абарҭ азқьышықәсақәа ирылсны иаазоуп. Ажьира анцәахәышьа шәеидҳәалоуп, избанзар ажьира Аԥсны пату ақәын, иахьжьиуаз аҭыԥгьы иԥшьоу ҭыԥны иԥхьаӡан. Уа иныҳәон, иқәыр алшон, мамзаргьы ибӷар ҟалон. Кавказаа рҿы, аԥсуаа рҿоуп зегь реиҳа абри акульт ахьыҟоу, аныҳәарақәа иара иацу рызегьы, зегь реиҳа ихьчаны иҟоу аԥсуаа рҿоуп ҳәа иџьашьаны зегьы иаламцәажәо дыҟаӡам, зегьы алацәажәахьеит, афольклористцәа, аетнологцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа, аныҟәаҩцәа зегьы ирҳәон. Насгьы аҩбатәи аҭыԥ, убас амч амоуп, убас ҳаҭыр ақәырҵоит, аҩбатәи аҭыԥ ааннакылоит анцәа ишьҭахь ҳәа, убри ажьира ныха, ажьира анцәахәы шьашәы. Насгьы убри шьашәы анцәахәы, адыди амацәыси рынцәахәы афы иареи еишьашәалоуп, еизааигәоуп. Шьашәы аӡбахә ануҳәо, аӡә иакәӡам убри шьашәы. Шьашәыр уажәы аҭәҳәақәа рҿы ирацәаӡаны иҵәахны иҟоуп убри шьашәы идҳәалақәоу. Шьашәы рхәампал, шьашәы абжьныха рҳәо. Шьашәы, уимоу, Дмитри Гәлиа иҿы џьара аҭәҳәақәа рҿы иҟоуп, шьашәы быжьҩеишьцәа иҳәо. Шьашәы урысасит иҳәоит аҭәҳәаҟны, дрысасит, дара, дара, дара ҳәоуп, абри шьашәы аӡә иакәымкәа, абри дара, дара ҳәа иҟан. Ус арацәа хыԥхьаӡалара. Нас иаҳгәалаҳаршәа, шьашәырқәаб рҳәоит, шьашәыр хәампал рҳәоит, шьашәыр баагәара уҭасцалт рҳәоит, абни аҭәҳәа аныҟарҵо. Дара ҳәоуп. Абри бжьбаны еидкыланы иҟоуп. Ажьырныҳәа аиҭаира иатәуп рҳәоит, иара азгәарҭоит еиҳарак ианар 13 ауха, мамзартә ныҳәоуп азы, аха иҟалоит егьырҭ амшқәагьы анрықәшәо. Иадҳәалоуп амзагьы, амрагьы. Избанзар уи аламҭалаз амра аԥхынрахь ихышәҭуеит, ацларагьы иалагоит. Ганкахьала ари амза иадҳәалоуп, даҽа ганкахьала абри аныҳәа зимнее солнцестояние ҳәа иԥхьаӡоуп, абыржәы 12, абри амреи ауха, аҵхи амши анеиҟароу. Шәымдыруеи, абри амра зегь реиҳа илаҟәны ианыҟоу. Убри 22, иара 21 иақәшәо. Уажә сынтәагьы ҳаԥхьаҟагьы 21 декабр азы иҟалоит. Ҩышықәса рышьҭахь 22 иақәшәо. 19 рзы. Изхысҳәаа, абри амза, амра анхышәҭуа, убри инаркны амра иҳашьҭыҵра иалагоит, амш ацлара иалагоит. Аԥсуаа рҿы ашықәс ҩшара ҳәа рҳәон. Абри аамҭа ашықәс ҩшара иақәшәоит, абри инаркны амра ушьҭа аԥхынрахь даҽаџьара аԥхаррахьы, ашьҭыҵрахьы ихынҳәуеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Уажәы абзыԥқәа рҿы еиҳаракгьы ари ажьира мш ҳәа иԥхьаӡақәоу амшқәа шәахьеиԥшьаша роуп. Џьоукы уажә иҟаҵо ыҟоуп, 13 ауха ианнақәшәо иҟарҵоит. Аха ажәытәазы ажьира мш, иара ажьираҵәҟьа имазар, ажьира мш иақәиршәон, шәахьеиԥшьашеи. Ақьырсианцәа рҿы, еиҳарак абжьыуаа рҿгьы уи иақәшәар ҟалоит асабшеи аҩашеи. Иаҳҳәап, уажәы Лыхны Кәарцхиа ахашаразы иҟазҵо ыҟоуп. Ажьира аныҳәа иамоуп ахатә ҷыдарақәа, иахьныҳәо, ианныҳәо, ишныҳәо, маҷк еиԥшым. Убри аан иҟоуп узхыԥар алымшо аԥҟарақәа. Раԥхьаӡа иргыланы иара аҭаацәаратә ныҳәоуп. Уи ауха абиԥара иаҵанакуа хәыҷгьы дугьы абшьҭратә жьира иаҵагылоит, иара мҩаԥыргоит амра анҭашәалак ашьҭахь. Ари уахынлатәи ныҳәароуп. Ҳара ҳныҳәарақәа рыбжеиҳара рызегьы ҽынлатәи ныҳәақәа роуп, уажәы иааҳгәалаҳаршәо рызегь ҽынлатәиқәоуп, аламала уахынлатәиқәа маҷуп. Ари уахынлатәи ныҳәароуп, амра анҭашәалакгьы ианалаго, амза ангыло, нас амза рықәыҷҷо, амза ҳнанагеит, иҟоуп убас амза ирласны инҭашәо. Азыҳәан амза ҳнанамгеит рҳәоит, ани абзара ҳәа аџьма рыманы инеины, абри уажә абзара уҳарбоит, нас угәаҵәа уҳарбоит ҳәа ҳәаны, игьежьны иааны, иҿыхны, зегь ҟаҵаны, зегь еиқәыршәаны аныҳәара инеиуанӡа, иныҳәаны игьежьаанӡа амза ҭашәар ҟалон азы, ус ианыҟақәоу, амза ҳнанамгеит ҳәа анырҳәозгьы ыҟан. Араса иалху аҵәы агәи агәаҵәеи ахаҵаны аныҳәара мҩаԥызго анцәа диашьапкуеит. Иара ажьира змамгьы уи аҽны рхы рныҳәоит. Ирҟәыгазарц амашәыр, агәамбзиара, ржьрацәараҿы иҟаларц аизҳара дуқәа, насгьы ирзымдыруа иаҭаимҵарц. Уи анхыркәшахалак ашьҭахь ажәҩан ахь ихысуеит, уигьы ахатә ҵак амоуп. Ҭоурыхла ари ахацәа рныҳәароуп уҳәар ҟалоит. Ԥхьаҟа ҳамазаат, шәылаԥшҟа ҳацзаат, ҳамдара ҳаҭамзаат, абжьнахак, абжьцәымзак ҳабаша адуцәа иаҳдырбаз алабаша иныҟәааҳгоит. Аныхақәа шәылԥха ҳамазаат. Ара иалахәу, хымԥада, агәра угаратәы иҟоуп аханатә ԥҳәыс дшымнеиуаз. Иара иахьанӡагьы ихьчаны ихы ҟәыӷоуп аԥҳәыс дахьымнеиуаз зынӡа. Ари ахацәа рныҳәароуп. Амни аџьма шьтәа уигьы сышықәса аџьмагьы убри шкәакәан, егьины ус иҟазароуп. Си аџьма абжьтәоуп. Зегь реиӷьу хышықәса зхыҵуа. Ну, излымшо аӡс ишьыргьы ҟалозар акәхарын, амахьақәлагьы акы, аха, нас, аџьма абжьтәа, уи иазыҟаҵоу, уи цқьазароуп, уи иҽрыцқьахьазароуп. Абанҭ арбаӷьқәагьы, нас арбаӷьқәа, агәҭқәа ракәӡамызт, арбаӷьқәа, уигьы аҷкәынцәа зегь рыцыԥхьаӡа. Нас иҟан аԥсахрақәа аҭыԥҳацәа рҿы ахьыҟаз, рыхьӡала уажәы аҩны аҭыԥҳацәа рзы, уа аҩны иҟоу рзы акәты ахьыршьозгьы иҟан, ихацыршьоз, уа ихадыркылоз, аха арбаӷьқәа аҭыԥҳацәа рыхьӡала иахьыҟарҵогьы ыҟоуп. Ажәакала, ари ахаҵатә ныҳәароуп, абанҭ иадгылаз ахацәан, аҭацацәа хымԥада уахь инаргаӡомызт, аҭаца лхаҭа, лара лабраа рҿы ажьира лыманы уа даҿыхны дныҳәан, егьин дааган, арахь дадырҵахьаз уи лыхьӡалагьы лмарҭ хәнаган уи дахныҳәон, аха уи зикоуп уахь аҩныҵҟа дыҩналаӡомызт. Аҭаацәара иалахәу зегь ныҳәаны, агәи агәаҵәеи ргьама анырбалак ашьҭахь аҩнаҭахь инеины азеиԥш еишәа аныҳәачара иалагоит, иржәуа аҩы цқьазароуп, иаламзароуп аӡеи ашьақареи. Иара иатәу ҳәа иԥхьаӡо аҩы цқьа, аҩы уи ажәытәу еилкаауп, уа иара ажьираҿы, ма аганаҿы ааигәа ҳаԥшьа аҟны акәын иахьыҟаз. Уажәы ҳаԥшьа аҟны измақәам, аилыр аҟноуп, аха абочка ҳаззаҳҳәо аилыр аҿоуп уигьы, аха уигьы ҿыц иаадыртуеит, иара иазкны аҩы цқьа. Насгьы акәакәарқәа, доусы ицыԥхьаӡа акәакәар ҟаиҵар ҟалоит, егьи ачашәқәа ахьыҟарҵо доусы ицыԥхьаӡа. Хәыҷык иахьеиԥшымкәа ыҟоуп, нас убри ишнаргогьы аӡәы ажәытәӡа аҵәы иара арбаӷьла хаҵаны, нас агәыгәаҵәа хыхь ахаҵаны, акәакәар ахаҵаны убас идыркуан абанҭ аҷкәынцәа игылаз. Уажәы ара асахьақәа рҿгьы џьа ижәбоит, аҵәаҟны агәыгәаҵәақәа убарҭ ахаҵаны мацара. Нас амни иара иахарҵо аџьматәы, аџьма уи зтәыда, уи иара аԥшәма иныҳәаҩ ихазы, нас иҭаацәа зегьы еидкыланы. Ажәытәӡа абри Жәанба Соломон ианиҳәоз, усҟан цәашьык акәын иикыз, акы акәын иикыз. Егьыс, уигьы џьарак ҩыџьара, хыџьара ибахьазар ҟалон, уигьы дҭаацәаратәымзи, зегьы имбар ҟалон. Нас иҟоуп ашәҟәыҩҩцәа изыҩқәаз, мараагьы џьара игәарҭахьан, иаҳҳәап, ҩба хыркыз. Акы иара ихазы, егьи даҽакы иҭаацәа зегь рзы, нас абри дус итәы ахәыҷык иаахҵәаны, дус ихьӡ ҳәаны хаз-хазы иныҳәароуп. Рызегь хаз-хазы иныҳәароуп, иҷкәын аӡәаӡәала, аиҳабы еиҵбыла, абри иахьа имарҭхәа ихьӡ ҳәаны, абри дыҟамзаргьы ихьӡ ҳәаны иҳәароуп. Нас амни ацәымза абра инаиркон иаахҵәаны. Егьыс, ани ишысҳәаз еиԥш, быжьбаны иҟан, аб итәы дуны икыми, аныҳәаҩ, нас арҭ иҷкәынцәа, нас иашьаԥацәагьы, урҭ ртәқәа зегьы ааидкыланы абас иааиларҵәины акны иҟаҵаны. Рызегьы аӡәы роуп, ҭаацәоуп. Аха уа ахацәа рымацара ртәоуп, игәашәҭеит дарагь, аҳәса ртәы ахь иалаҵаӡомызт, иԥҳа лакәзаргьы. Адырҩаҽынгьы шьыжьнаҵы аиҳабы дныҳәа-ныԥхьаны ашәч аагара дцоит. Акырӡа аҵанакуеит раԥхьатәи асас иааира. Шьапымшла дааит рҳәон анкьа. Ари азқьышықәсқәа ирылсны иааз, абри аҩыза аҭоурых змоу, зыԥсы ҭоу ныҳәоуп. Акы агхазаргьы, акы ацлазаргьы, Кавказаа ркультура аҭҵаараҿ аҭыԥ ду ааннакылоит. Сима Аргәын, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.